Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnan lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Gardeuv yawhuiq 19 yawnyir 11 nae 28 keuvni, aqyawfmaf dawq khoerdeuq-anr narhaq luf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae nar, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq dawqpae lekeuv-euq mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq tiqpov taef-aer keuvle taef-a laer aqyawfmaf noeqluf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Yawhuiq yawmanr arjeuq arca-anr mr-eu tsawrhaq tiq ghaq, sanqpaq-euq aryamq ha laf-ir-eu laer garmanr kaq gar ir-euq mae. Aqyawf ir-eu laer ghae ngae, zaqkhav 10 ghaq-anr kur haw, tiq ghaq-anr pyur tiq baf bifnaeq-euq mae. Ngar ghoflar ngae keuvni pyur heu yur-awr, jeqgaf gaf de laer aqyawfmaf-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq mirkhanqzaq deuq aqyawf-anr byae-eu mirnae, aqyawfmaf-euq danryar deuq-anr aqyawf-euq maeqnan bi caw tae-ir haw, teughaq ngamaf-anr uvlanr lar-eu gar maqgeuf mawfnya laer, sanqpaq-euq aryaq bifnaeq-eu ghaq-anr bi tsafgaq-ir-euq mae. Sanqpaq-euq aryaq zaq haw ghoflar ngae, pyur bifnaeq laf-euq zaqkhav khoerdeuq jirjeuq armyavni za-euq nga laer yasiq ni, aqyawfmaf-anr kurlaf sher laer dawq bif-euq mae. Yawbae ghaq lar-awr, Sanqpaq-or, nawqnae biftaq-euq pyur tiq baf khoer nae jirjeuq 10 baf gaf za-euq ma laer aerlar-euq mae. Sanqpaq khoerghaq aer-eu, Yawmuiq nga, zaqkhav yawmuiq ghaq-or, gar yawnyir deuq-anr sarjax zifdan ni mr-euq mirnae, meuq tser meuq-anr uvlanr yawq laer aernaeq-euq mae. Nyiq ghaq tiq ghaq lar-awr, Sanqpaq-or, nawqnae bif-eu pyur khoer tiq baf nae jirjeuq ngaq baf za-euq ma laer aernaeq lar-euq mae. Nawr khawf, meuq ngaq meuq-anr uvlanr yawq laer sanqpaq aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Smr ghaq tiq ghaq lar-awr, Sanqpaq-or, hae, nawq-euq pyur tiq baf ngar saqpar naeq-euq yawmuiq-aer cu taq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, nawr-aq, cirdeuf ni ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr guv-eu mir-a. Khoeruqtaf, nawqnae maqyur taq-euq gar nawr yur-awr, nawqnae maqka taq-euq gar khawf nawr yaeq-eu mae laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, sanqpaq khoerghaq aer-eu, Zawdoer zaqkhav-or, nawq-euq dawq nae ngar nawq-anr yarkhaq dar ma. Ngar-aq, cirdeuf ni ghae-eu tiq ghaq pyeuf-awr, ngaq nae maqyur taq-euq gar yur-eu uqtaf, ngaq nae maqka-euq gar ngar yaeq nya mae laer nawr siqnya-eu jeq ma-iq. Aqjeq mirnae, pyur teu yur-awr, pyur caerjir-anr maqdawv anr taq-ir de. Khoerlof-aer dawv anr taq-ir lawnmr-aq, ngar ghoflar ngae, ngaq-euq pyur teu hawr-eu jirjeuq deuq khawf ngar za taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqyawf-euq dawqpae yawfluf-eu deuq-anr aernaeq-eu, aqyawf naeq-aer javluf-eu pyur khoer baf yurkhof hawr, 10 baf jav-eu ghaq-anr bifnaeq yawq laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq-or, aqyawf pyur 10 baf javluf nga lawr laer, tsawrhaq khoerghaq, tsawrhaq khoerdeuq aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Jav-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr parbi lanq taef-a. Maqjav-eu deuq-anr-aq, aqyawfmaf kharjav-eu khawf yurkhof jir taef-a laer aernaeq-euq mae. Heu-aq, jawrgar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr-eu jeq jav yawq. May the words of the gospel wipe away our sins. Shirsanr ghaqler hawr nae baoq khanqsaer lafkhoer ghofdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdaef aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guiqdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqma saqsaqnaq Katolikaq-euq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 33 jawr-eu jawrnan dzeur smq nan ngae nan yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu kuirlaf Lurkaf geudae yawhuiq 19 yawnyir 11 nae 28 keuvni gui ghae-euq jeq pyeuf ma. Lawrlaq, Iqnan aqdui nae gui ghae-euq garkawv deuq gar teu-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, lawr, sanqpaq ghaq, lawr laq, aqyawf yaqkhav deuq jawrgar nae, aqyawf nae biftaq yaq-euq pyurshuir deuq nae, arnavni-euq nuima sarjax yif-aer, lawr laq, pov mi taq nga, pov lanq taq nga, pov ya taq nga laer, pov uiq taq nga laer, aqyawf-aq paev tser-eu garkawv ma. Aqjeq janrmirnae nga, lawr, sanqpaq teughaq aqyawf sanqpaq maqpyeuf lar-euq siq khoer, sanqpaq aryaq yur-ir laer-euq ir nae, aqyawf-euq yaqkhav deuq-anr aqjeq janrnaeq yaf nga, lawr laq, aqyawfmaf-anr lawr pyur tiq ghaq-anr aqtser baf, tiq ghaq tiq ghaq tiq baf laer bifnaeq yaf-euq le. Aernaeq-euq aqyawf ir-awr nae, sanqpaq aryaq yur-ir-euq le. Aryamq tiqkhaeq keuvlar nae, aqyawf ghoflar nae jawr tiqjawr, aqyawf-euq yaqkhav deuq jawrgar nae, nawmaf jirjeuq armyavni pov ya taq le laer, aqyawfmaf jawrgar carlar ov-euq le. Carlar ov nae jawr tiqjawr, aqtir yawbae ghaq tiq baf-anr nae tser baf lavdov taq le. Lawr laq, lawr aernaeq nyadaq tiq ghaq nga taq ngeur nar, tiq baf-anr nae ngaq baf jirjeuq pov ya taq le. Tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, khoer tiq baf taef-aer aqyawf-euq yawsanr ghaq-anr bifkhof lar-euq garkawv aqdui-aq yagaq le. Lawr laq, tiq baf-anr nae tser baf jirjeuq lavya taq-euq ghaq-anr-aq, meuq tser meuq dzoeqdzaq bimr, tiq baf-anr nae ngaq baf pov ya taq-euq ghaq-anr-aq, meuq ngaq meuq bi dzoeqdzaq-eu jeq pyeufle. Aqjeq janrmirnae nga, tsawrhaq deuq arnavni mrnya nga, arnavni sarjax yif nga, arnavni laejae nga laer aqdui-aq haeq-eu gar haw haw naeq-euq lawr laq, yasiq nya le. Teumirnae jir ni lawr, aqyawf ghaq arnavni-euq laejae nga laer-eu gar haw nae, arnavni gardanr tsoeq-eu nga laer, arnavni nuima taq coer-eu nga laer haeq-eu gar aqdui ghaq-anr bisiq lar-euq jeq le. Aqjeq janrmirnae aqdui ghaq Jarlif deuq gar teu, heu yaq aqdui ghaq yagui nya-a. Lawr laq, dzeurlaf nae jir aqda guiqdawq aer ma. Aqda guiqdawq soe, ardanq bae nae dawqcawq puq luf-aer, aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq uqduq tanqnaq lafshar-eu 34 jawr jav lafkhoer nae 33 jawr-eu arjawr lafkhoer aqdui ghaq jawrluf le. Aernar, aqdui tiqkhof khof lan, lawr laq, tiqkhof khof lan-euq lawr jawrnan-anr aqdui ghaq shar sawr lef le laer gar nar, 52 jawr jav arkhof jav, 53 jawr jav arkhof jav laer haeq teulof jav-eu nmr. Aerkhawf ni-euq 52 jawr taf-anr nawr aqdui ghaq maqga teq-ir-eu le. 52 jawr jav nae khof jav, 53 jawr jav nae khof jav laer aqdui ghaq heulof jav le, arlawq laq heulof jav le. Aernar heu lafkhoer nae aqdui lawr laq taqma taq aryamq laer kur ma lawr. Heugar heu-aq aqdui 34 jawr jav le. Aernae dzer-eu arjawr-eu deuq nga taq laer ngar nar, Aqdaeqduq aryamq, Christmas aryamq, shaqzanq aryamq, Paska aryamq laer aqdui ghaq heu oeq yamq sawrdov jir ghae nar, tiqkhof lafkhoer aqdui lawr taqma taq aryamq-aq, lawr laq 30 taf oeq jawr jav-eu le. Aernae 30 taf oeq jawr lafkhoer-euq heu jawr-aq 33 jawr, nuishawr paeq jawr, aqdui-aq 34 jawr keuvlar shaw nar, aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq uqduq tanqnaq lafshar-eu khof oer 2025 jir shaw ma. Lawr laq, 2025 jir shaw ma. Teumirnae aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq uqduq tanqnaq lafshar khof-aq, aqdui mirkhanq arkhof maqjir ler minav-ar, bala tiqsiq huq nae jir-a laer, aernae aqma saqsaqnaq Kaqtawrlikaq-euq uqduq tanqnaq lafshar-eu khof shuif-aq, aqdui mirkhanq-eu khof shuif ardanq maqbae minav-ar, tiqsiq huq nae aqdui ghaq khof shuif bae-a de laer aqda guiqdawq yawqjawr navluf aerluf-aer nymq-mr jir ni paraer pov ma. Aqjeq janr mirnae nga, iqnan aqdui ghaq nae gui-euq Jarlif deuq gar teu aqdui ghaq-anr aqjeq maeqnaeq sawr naeq mawf-eu nga. Aqdui yawqghaq navluf lawr laq, yawnyir ngae lawr laq, yar nar maqmr nar maqmr nga ler-aq, yawnyir ngae-aq lawr aqdui ghaq lawr caer jir, aqdui ya jir mr haw, daema jir mr haw, aernae aqdui yarkmr jir mr haw-euq tsawrhaq jawr taef-a. Aqda guiqdawq jir ni mr haw ma, ya mr haw le, daema nar maqmr haw-aq, lawr laq ya mr haw le. Aernae ya mr nae jawr tiqjawr aqdui ghaq lawr laq yamyaq yaduq yarjir yarjir, aernae aqdui kar ur, aernae kar ur shaw nar daeflar shaw nar jir nae aqdui yarmof par ya tsov laer, aqdui yarmof mof laer maqsiq-aer-euq mof mof-aer-euq aqdui ya laejae-a. Laejae-aer nae, aernar aqdui lawr laq ardu ma toq lar ngar nar, ardu myanlar aryamq, siqkhof nar jir siqkhof siqdi aryamq, arbaev nar jir arbaev aqdui ha lawr laq pyav-eu aryamq laer-euq aqyawf aryamq baw nga. Khoer nae jawr tiqjawr aqdui lawr laq ka-euq ardu yawq-awr lov le nar laqkhaq maqcaer nya lor, laqkhaq caer ma. Aernae-euq lov-awr nae taef laqkhaq caer-a lor, aqdui par anq-ir nae jir ni yawpoeq poeq laer ya-eu dzaq nar laqkhaq maqcaer nya lor, nyaef-aer caer jeq-a siq. Khoer durni aqdui ghaq lawr laq arbaev dur ghae khawf muiq, siqkhof dur khawf muiq, aqdui ghaq ka nae-aq ghawqdoer doer ma. Aernae ka nae-euq siqle nga yawr maerle ngaq nae ngeur nar aqdui laqkhaq caer le. Aernae-euq maerle nae taef laqkhaq caer maqngeur, par anq-ir nae jir ni yawpoeq poeq-aer-euq ya anq nar aqdui ghaq nyaef-aer ma laqkhaq caer jeq maqngeur lor laer aermawf-aq. arsaq saqler nae jawr tiqjawr, aqdui ha nae mr-euq shar-euq gar khoer, arnavni jirjeuq dov nga, arnavni jirjeuq yalar-euq nga, arnavni jeuqle povle-euq nga laer haeq-eu gar haw-awr nae, aqdui ha nae arnavni ghawqdoer doer khawfni, aqdui ha-anr lawr laqkhaq bi caer lar maqnga lor laer, ghawqdoer bi dan lar maqnga lor laer, khof durni aqdui ha tiqkhof tiqkhof daefdov le-aer jeq-aq yawawq nya laf laer sharnoeq maqawq-a. Arlawq, heulof maqawq lof-aer aqdui ha tiqkhof tiqkhof daefdov le nae jawr tiqjawr, yawmuiq par nuima-anr daefhmq lavsav taq-anr nae, aqdui ha yapuq yamawr jeq-anr yawmuiq par aqdui ha maqtanq pir maqmr pir, gardanr coeqni guiqlanq bawni aqdui ha maqmr lef nar ngeur nar, tiqkhof-aq laer har daef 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 daef-eu daefjir daef daefjir ler dov taer oe mirnae, aqdui ha tiqjawr-ir lawr laq, nuima hif lar-eu, nuima dawr lar-eu, nuima shawr lar-eu, aernae aqdui ha nuinoeq ngaeq-aer mar nafdzaeq lar laer yawkhav maqbaw-a. Nya tiqpav laer-euq har tanq tanq pir, har tanq arjeq har daef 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 pir daef pir-aer-euq lawr laq, aqdui ha tov daef pir tanq pir tanq pir-aer-euq tov jawr mirnae, aqyawf khof yawf aqdui ha lawr haeq laer-euq shaqzanq jeq puqle nar, aqyawf tiqgar durler durler-aer, aqyawf nuima tiqjeq taef-aer, nuima cawv cawv-eu aqdui ha daef-eu, nuima noeqshaq noeqshar aqdui ha daef-a. Aqdui dirma lawnmr aqdui ha arlawq tiqpov tanqpuq-eu garkawv teugar teu, yawmuiq par sawr geuf nae arnya tafpov tov puqle nar, aqjox yajawr nga, aqjox yadaef nga, aqjox yamr nga, aqjox yaghae nga laer, aqjox yakhanr dzeur nga laer aqdui ha heulof-euq dzawgeuf taq sawrgeuf taq, heulof-euq noeqmawr taqlef laer ngeur nar, aqdui ha gharduq aqjeq ghae ta lawr laq. Naqyaf khof ardaef davlef nae jawr tiqjawr-aq, haeqnymr puqle, yapuq yamawr-eu jeq par puqle nar, aqdui ha gharduq-aq yawshaq nya laer maqpar noeq ma, ghawqdoer doer nya laer maqpar noeq ma. Lawr jeqjawr mirnae nga, aqdui ha gardanr coeqni yawmuiq par sawrgeuf hawgeuf-eu nae, yawmuiq par-euq mrmuiq sharmuiq nya paq-aer laejae-euq mirnae ma. Teugar teu-aq, aqdui haeq arkhof tiqkhof jirler nae jawr tiqjawr, aqdui ha yahaw khof-eu, ngar gardanr coeq coeq-aer-euq armyav jeq mr yaq nga, gardanr coeq coeq-aer-euq armyav jeq ngaeq yaq nga, gardanr coeq coeq arnavni daef yaq nga laer, arnavni-euq mr yaq shar yaq nga laer, iqnan aqdui ha yapaev tser-eu le. Aqjeq janr mirnae nga, aqdui ha-anr Miqyaer javlar yurlar shaw-euq ma. Miqyaer aqdui ha-anr 2025 tiqkhof, lawr laq, 365 nan aqdui-anr bifnaeq taq shaw le, aryamq bitaq le, lawr laq. Aqsur gar jarni lafkhoer gaq lof-aer, aqyawf sanqpaq aryamq yur laer ir-euq gharduq-aq, armyan armyan nga laer ngeur nar, aqmyan ni aqdui-anr tiqkhof aryamq bitaq haeqnymr aqyawf uqle nga. Nuishawr paeqcaw Kristu sanqpaq khoer aqdui ha mrshar-eu lafkhoer, Yeqsur Kristu aqdui ha-anr nawr armyavni-euq mrmuiq sharmuiq taq le, arnavni mrmuiq sharmuiq taq le, arnavni mrshawr sharshawr taq le laer haerlaf sher laer aqdui ha-anr javlar uvlar-eu aryamq keuvlar shaw-eu le. Heu mirnae jir ni iqnan aqdui ha-anr jarlif deuq gar deuq bi gui teu-aq, aqjeq janr mirnae nga, aqdui ha nae mr-euq shar-euq teu guiqlanq baw ni mr nya lor. Maqngeur nar aqdui ha guiqlanq maqbaw ni mr nya lor. Guiqlanq baw ni daef nya lor. Guiqlanq maqbaw ni aqdui ha hardaef daef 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 nya lor. Aernae aqdui ha guiqlanq baw ni-euq aqdui ha lawr laq ngaeq maqtmr maqlor laer iqnan aqdui ha-anr bi shar sawr-eu le. Aqjeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui ha-anr yarkhaq dar-eu lawr laq arsaq saqler-eu javlar ov-eu aryamq keuvlar shaw-eu mae laer binoeq dovlar-eu jeq pyeuf le. Arlawq teumirnae-euq iqnan aqdui ha nae yagaq-eu lawr, sanqpaq aryamq yur-eu khoer-aq, aqyawf ir-euq nae-euq par ghoflar-euq khoeryamq lafkhoer khoergar khoer aqdui ha aqjeq nae nga tiqkhof laer aqdui ha sawr-eu ma. Aqdui ha aryamq tiqkhof ir nae yawqghaq nyiq ka bimr-eu, yawmuiq yawdzaq jeq bipov nanq-eu, guiqlanq baw jeq bimr-eu, aqdui ha bingaeq-eu bitmr-eu bidaef-eu gharduq aqdui aryamq binaeq laf shaw ma. Heu tiqkhof lafkhoer arnavni mrmuiq sharmuiq taq le, arnavni mrtsaq shartsaq taq le, arnavni aqdui ha guiqlanq baw baw-aer-euq aqdui ha daefle laer-eu yawmuiq paq-aer-euq shar sawr-awr nae lawr laq, tiqmoq tiqbyav bitaq gar tserbyav lavlanq-eu lawr laq, yaqkhav lof-aer guiqlanq baw duidui ngar yaqkhav yawmuiq lor laer aer-euq dawq gaq mawf nya lor. Tiqbaf bif gar ngaq baf lavlanq-anr nae lawr laq, guiqlanq baw duidui-eu lawr laq, yaqkhav-or laer-euq aer-euq dawq mawf nya lor. Maqngeur nar, tiqbaf bif-eu laer tiqbaf haeq laer bif-or nae gardanr maqtsoeq-eu yaqkhav-or laer lawr laq, tov lor-euq lawr dawqkhav yangaeq gar bingaeq gar bidaeq gar tov lor-euq aqdui ha dawqdoer ngaeqlar gar daq mawf nya lor laer, aqjox-aer yaqkhav pyeuf mawf nya laer yawmuiq paq aqdui ha shar sawr hawr nae-euq lawr laq, tiqkhof maqjir ler-eu siq khoer aryamq jav-eu lafkhoer aqdui ha daefmuiq mrmuiq sharmuiq ka-eu Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnav nya Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr nawmaf-anr dawq ngaeq bighae naeq hawr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, uvdav-eu jeq, lawqhaw shuirhaw jeq, yawdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui, shaqzanq nargawr, larlaeq lavca lar-eu yawjeq yawqnavluf nae bidzeur-ir naeq-awq. Aqmeq.